Ur d-yelli ara ass n ttlata tameddit udifili s tkeryas i temdint n Tizi Wezzu, akken iwulef nettwali-t yettili-d, imi tarbaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer texṣer i taggara n temlilit-ines zdat tin n la Belgique s sin yiswiyen ar yiwen. Lketra n wid i d-nesteqsa mbeɛd timlilit-agi nnan-d akken tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ur telɛib ara akken ilaq, ladɣa deg mi i d-tewwi iswi-ines amezwaru u tuɣal ar deffir. La chance ulac. Xuṣṣen cwiya di l'attaque. Ah oui, hein. Ah oui, cwiya di l'attaque, ulac. Ixuṣṣ-asen un avant-centre lɛali, ixuṣṣ un avant-centre, ixuṣṣ, ulac, ulac, ulac un avant-centre maḍi. Ulac. Amek i twalaḍ lmatch-agi? Sɛan ara nnif, maca f nnif i lɛeben. Ah oui. Ulac kra acu sɛan. Ah oui, hein. Amek ur lɛiben ara mliḥ, neɣ amek? Ur lɛiben ara, oh. Ah oui. I kečč amek i twalaḍ? La tactique, zéro. Ah oui, hein. Telɛeb amek i yelɛeb la tactique n Rumanya. Ah oui, hein. Chapeau. Twalaḍ. Ana yekcem wayen. Dima les joueurs نتاع ما كان والو. Ur lɛiben ara mliḥ, hein. Voilà, ما لعبوش مليح كاع. لعبوا défensif, normalement. Ah oui. Défense كاع. كي تعود عنده contre-attaque يلعب défensif. Contre-attaque مليحة. ولاو كاع كاع ولاو la défense كاع. Donc ما لعبوش. ما لعبوش مليح. Lmatch-agi sakdina, kina. Wallah. Lmatch-agi normalement, lmatch-nneɣ finalement uɣalen duk à la défense. À la défense. Donc c'est d ayen i ixesren, hein? Oui. Donc c'est une mauvaise tactique, neɣ amek? Bien sûr, normalement, logiquement, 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 ils vont, ad rnun ad marquin, au contraire. Nutni uɣalen duk à la défense. Ḥaraben kan. Normalement, la meilleure défense, c'est l'attaque. Nutni uɣalen à la défense, kan les buts, donc. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Nekkini. Ulac, lɛiben ara mliḥ ass-a. Lɛiben ara mliḥ, ha? Amek, d acu lɣelṭa-nsen? Lɣelṭa-nsen, uɣalen en défense, ur ttalin ara. Nwan rebḥen kan yiwen, dayen ad rebḥen, dɣa stagnin deg umkan kan. Tamam, ǧǧan wiyaḍ lɛeben. Il reste 90 minutes, nesɛa deux actions. Yiwet, rriɣ-as leḥsab-is de 90, deux actions. Yiwet, wwin-d penalty, tiyaḍ-nni face à face, as-yefk ujwar. Iḥess-d ur s-yefk ara. Yergel s deffir, dɣa d ayen i yellan. D ay ilɛeben. D ay yellan. Donc c'est logique imi texṣer. Bien sûr, bien sûr. I ur zdat, balak ad Wissen, mais cukkeɣ. Wallah. Ah, pas grand chose, hein. Ah, ouais. Ma d l'équipe-agi am tagi, ur cukkeɣ ara ad yili ujdid, yeɛni. Oui. Ah, ouais. C'est dommage. Ah, ulac. Saḥa, merci. Xas akken texṣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer n ddabex uḍar, xas akken ur d-llin ara idifiliyen imeqqranen, meɛna llan kra n yidifiliyen imi ṭṭmeɛ icudd ar temliliyin i d-iteddun. I tama nniḍen i temdint n Tizi Wezzu, ulzuz n ssenǧaqat neɣ les drapeaux yettkemmil. D ulzuz neɣ ssuq ideg izmer kul yiwen ad d-yaɣ ula d taqbuct umaḍal neɣ la Coupe du Monde s 120 000 n ṣṣentim kan, mebla ccedda u mebla ccqa. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.